question. A girlfriend na ngwe mula tiana inye we luxury marriage ya. Una ya plaster her face. No ruwa o ne bi ogiri no ku. Because we no ku no lulu gwe muja dugwe jina. Agbo ya ne with oruwa o. Because when I wear, I need to win no gi. Oku no lulu we no nye nyuwe nuwe to woni ruwa o. E ku e kiki akwo e. Egbe e kero ke mama na mama na mama na o wa. Mama na mama na zuwa. Woto bo call me. Be Monica igbo agbe una le phone active. Una active to the different way. Ah, wa beg you are. Other is shock you get people not turn around. Na re be gbina na wo ya. Igbina no te sincere. E gbina. Mama na igbi agia na wa biju awagun. Buma do gbashagu. Biju wa do gbele webo. E gbi agia. Oya shagu. Biju wa do gbele webo. Si shule na do ti yo ashawo, ashawo, ashawo ni ye no go Lagos no money. Mama na igbi agia. I? Ume go bu au de okay. Wa se no be kana na mu ye wa. Una gwale ki adie in Spain. Una gwale ki in Spain. Umonyime, ona le wodo. Gwe monyime bua, e mana di wodo ya. Mama na mumu. Mama na mugu, gwe monyime bua. Owodo ma gwe dia. Igwe ma di owodo ya. Gwe ma di owodo ya. Gbe agia boni gbe agia. Egusi kpakpa ro ye eziyo. Mama na ozuo. A ihe ogonu ya kpasi ukwu a enye nkoma iri ukwu owe. Ukwu a iri owe. Mama na mugu. Unyi mu we gba bua. Umana me no mu we yowa. Una fi egwa le kia. Una le ewe kia hange president kia. Mama na mugu. Obi edo no le gbara ya mu we yowa mi because ko di na ba ko e ko e ko o logo le no gba mu no gba mu as a coffee. Because you are a bitter soul. Uwa magbo. Mama na ozuo. You go Nigeria, you open hotel, you open Jamaica. At the end of the day, no man for your life. Uo Uzuwa. We mari mwe hotel nu. Egbe agwe, egbe agwe ya ke hotel. Ashawo ahia wake up no be hotel. Guest house. Okay, my no go for mama di mama. Mama G. Ai mama wale gari we ya pie we mwe. Ari we la wa go e kia yo e. Mama na mugu. Egbe agwa ashawo the road work. Oh, gbe we for wonobo a guest house. Ai small small boss ma pin e one room wa. Umego, wa fe egbe. Nobody for this country just sleep with you. Ikpe ara gbe water. You not sleep with you. Ama agbo na lo yeke. Ata ga wo wo ni, awo ko na lo yeke. Ama men we yi. We dey go gbe ni. Na be big man ya we wa Nigeria. We dey go gbe ni. E dey sin ni bagwa toast we toast we we. The next no ya mo se. Una ya mo se de sin bagwa. O si va ya ibo ya wo egbe ni. Ayi bo mi ni we mi ni we okpa na isun, okpa na egbe ke yo la bi okpa we. At the end of the day, my idio wa ya mama na mugu. No mind where ya to, no mind where ya see ai. Ya na get level, then na get level. Uwe level wo pe wa. Okpa na wo gwe mo ji. E di amu ne ko ya ni mo bi ko ya ni mo do. Inya ma ma gbe na ro ko. E ya yo da fi ya ye gbe. O gbe ya mo. Ya go ka do. O gbe wo. Facebook nwa order. Ina eri ya tell Lord of Lemon, Lord of Lemon, Lord of Lemon, Lord of Lemon, Mary, Lord of Lemon. We no Lord of Lemon, Lord of Lemon, dey among lawa, lawa, lawa. We no mo he, we no mo he, Lord of Lemon. Isa how you come. E wo bi. Wa ime go 3 years ago, Canada not be marshal. 16 years ago, go no ide. E wa ye gbe ye bon. Ah, mo de are o bo ko na ya ku. Ni gbe mo. Mo me no ti le gbe mo. Mama nya mugu. Mama nya mama. Wa mama yi. Igo se karuze. Ge ge mo wu ya nu ya nu ya sponsor marriage na. Ni ya we pe marriage na. E ya igbo la jala fi na. Nu du ki you boss lo wa. Ba bo la we ba bo. We no do abra. You no come abra come do ashawo. Iju we wo iju do. Iju man do ashawo. Iju come se kpekus. Ado se kpekus we bo. We na come bi e bro kilo. Ogo no we bi e ku na ya hu. E ku iwe. Asi bobo. O raise bele mi aku prick. Raise bele mi aku bola. Abumada e ku iwe. E ku si ku ka no ye zinyo. E ku enye na no bi. We to we no raise bele mi aku bola. We go go go. Wa go ira toothpick. Go ira toothpick, toothpick. Oyo wo yi. You want show up? Video me. Video the ground. I say do the tight. Video the ground. You want show say you get money? Oswald. I don't already be up. Money why that's why. When Monica. Monica dey be one go now you go now talk wait for. But do I go live? Do I go on social media? Do I read you know? Uma ni good ni good. When I born, when I'm you waiver. Una ya ti Monica na na do nya le we. Iju ku iju le nwa ma ti iju de ya va si. Ije no bi wela jale ko. Ye me nwa na ya zo pe no mo. Una si you are una tiere. No go choose man of these two men of those people. Also, can't come back of my house. Again, I go waste there. When you back bully you, the bully you go. Me ma tell you go there, bully go school money no. Me ma tell you go bully go school money, got shit bully bully. I shit blow blow, I shit blow blow blow. Unu money come out ya o ze do we. Ojo ya no pe di bully come out do pe ya. Ona ya ki newspaper. Ona ya ku go re, o ya ku go re dump you. Mama na mugu. Ewe. Eba ki na wa. Wa ila ja ila do agboro ma ni mase. The man of them ascend the way. Mama, any go me. We face community with. You don't face your village. Mama na mugu. You don't, why you don't buy Oba market be face am? As you get money, maybe when I feel egbe. Wow, wa feel wa na. Wa feel egbe, wa concern egbe. Doro wo, doro wo. Wa you ready to give papa? Papa, papa, go be go luwa. I can't Canada. And that 3 years. Now I build the place. Every place you are, bo. Wa be skyscraper. My best bo, bo asudu. Ma bo asudu. Mama na mugu. Mama na ozu. Mama na single. Ewe. Eke agbacha wore ya re pe ni. Mama G. Mama na Mama TV. Ewe eke gbigbi akene. Eke wo do gbu e. Nere Facebook ma ni do la baba wo do he Facebook ala ki baba. E ko fun wo e go pon. E na so life, you na so monetization. Wa he buwa. And a fake life move with a fake life. Wa dey live a fake life. Why ya wa? E ko wo do fun e when e go you get money. Now you dey cry for Facebook so they demonetize you. They cry for $10, $10, $5. Come on, come and sit down there also. Who hear you dey talk for social media, say, "Hey, this man, na still really get money, mugu." Fake life people. Wa go wa. Well, give me na wa ye if ya go to egbe. Well, give me na no send it. I no send your machine. With your machine, ya go wa go wala water. Wa soon. Monica dey beat you the other day, that's why you carry phone dey call me. Abo ngole big goli le we wo bi. Mugu idiot. Mama na ozuo. Mama na mugu. Uma ni wa ya swa. Mama na, mama na. Where is the mean? Where is the mean? Where you are? Then we go na ni ku ipe ipose, ipe agbo ni ko na ebe. Where mi na mu where you are? Odegbe. Who te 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 you motor wa dey drive. Amana mo beauty camera ye face, I go say. Ama mo beauty camera that face, I mo say. Mo akona ye pe this way. Mama na mugu. Agiaga. Wa dey re Canada you like video wa o wa. No matter ye nye. Anita Chamba for oge no ro no. Oni oni wa mo da nle. Okpeworo, okpeworo keke log na toge. Okpeworo, okpeworo. O ma dolo wa yi dole gbo yi. Okpeworo, kpeworo, kpeworo. No win your mama titi Canada. Oni wa yo wa. Oni we eri yin we word. At the end of the day no gbera for la single mother. It's not a single motherhood association. Wa na de yeke. Wa na me wa la nya de yeke de ke gwi. E Canada ni no wa do, wa ga di wa, abo ni no do too much, go sick like we barbarian. Wa re Canada, mama ti de Canada yo wa. Canada, wa ya re date, wa ki do la video. Ka ya re date ne, ki la video. E fo re Canada. Sister, we dey Canada, we dey Canada. Wa di a. Abo, mo ko le bi ko le wa ko. Wa ni e we ro ro yo yo yo. No we yo ye mo Mommy Rosie page. Abi la Rosie Foundation. Oni okpa kan, oni wa yo, oni wa yo mo o ge, mo to na mi na bi. Oni yi ku wa ye su Facebook. E na te ka wa ye bi la ye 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 we la wa. Oni wa mo de wa kona face e ke bi la no do. Saroba. Ayi fo na ya. Ya ya gbe. Rosie page bi na ko wa mo de ke bi. E ma wa wa re ko ya ke mi la bi. Oh my God. This one should be there. Things dey sup. I don't know wetin dey happen that Canada. Oh no, that Canada came in Nigeria. God, it's well. Barrister. Oh, you know the one side. We dey gari we dey live video before. Ni my own live video. Yeah, yeah, followers. Oh, the gods. When we not see him, I go marua. You understand? When you go, you know, ya keep page ni. Advice ni wa le di yoro na wa na. Iye na da wa share video ya le gu ya gwa. We ka wa face other for we ne. Wa ki other for, wa ki other for, wa ki other for we page we na igba we take ni. We do swan, we do ajinya ya kugo. We nya nya ya kugo we e de send ya. Like wa face it no give no zu wa na ni. Where is the your body no give you? Where is the expose secret no give like? Ozu oge no give oge ya finya gboge ya. Wa ki o no give wa fi finya we wa fi la. No do wa we mu na no give. You give no give work. Me come dey debunk. I no give that young wa give other for if phone. I dey give her if I go take beat you. Oh, wa fi la ja kill la ja kill la. Guess what? Explain. You go explain tire. You know you go explain tire, no evidence. Where is the apologize? Apology no. Where is the apology here you go where? Now because when we man and man you go away. Una say girl man and man you go away. Prayers make you go away. Una say girl apologize to my man and mama and prayers make you about here la wife agree. Ku work my man and mama man and mugu man and ozu. My man and yo mama and man and do. Ke prayers make you go be jemi wa. Prayers make our market. Who here do ati marriage of you me? Hey, yeah, very sorry. You must send you my dear. Precious lady. Open like university. Achiwolo achiwolo. Iwe do ati marriage of you me. Wa go wa gbon. Wa bo kia mu wa bo kia mu na be mi wa precious wa salua. Precious make one man whether do aye whether do aye marriage be yaziri. Wa go wa bo kia mu we wa sun wu precious me. We no dey be bo give me. At the end of the day, people don't that big boy. Go do ati marriage of me. Wa sun. O yan sun. We the last person, last person. Ni mi aye gugu social media. Ku work if you know what. Ni mi aye if you korion. Iba me do ni if you give korion. Frustration agbe wa no big boy asi aye. Frustration of young big boy. You could not get no tell no here, you big boy agbe ko ya me. Shame no let am talk me one day. At the end of the day now, all you people, oh man, we baby. All you get money. Rubbish. If you get the views was, or when the year no ya winner, no ya be no gi. If you conscious, or no more, no breastfeed no more. No ya winner, no ya be no no more no go winner. I don't get it. I don't understand. If you, I don't, we kwe yo we are agbo so if you we are the agbo we kwe think that is we reason and we na marry the yo. Let me play your useless video. If you 2003, now you. It's one video I watch just now, and I want to reply you because I feel they talk and say, if you greet good morning, one video. You need not to say you want give a document. She no go work. I'll be a little later. You born one. Second one, you born one. God bless you, na twins. Three. Only my say. All you wear kwa kwa kwa. So they work. clean house. She no dey do anything for house. Na just to sit down dey bestyle online for credit wey I make 300,000 so. She no dey clean. If you, you go learn language na wey She no go baff. She go just go open toto for. Osadeye go say, "I too loud." Wọ́n sì ní na zuwa. Okwu nọ ma efi eva ve obo we no ya wina. No ya ri ebine e ma zuoko. This is the, if you gunu we, gbogbo worry we. This is the reason why the boy na ozuwa na ozuwa no dey back court now. No na zuwa. No na owa. Because if we give wa temata na, nenu saga wa. Wa dodge saga ge. If we give wa temata na, mo pa nya ti kiyo enogi temata na enogi. Enogi okeke no ya, iye no okeke no ya wina. Ah, enogi okeke no ya wina. I don't get it. Iye no already have a document. She's documented in Dutchland. Secondly, she's already working as a breastfeeding mom. I go to German, ti ya wina. Before you know, like, wina ya so wina. Those children must be up to 3 years. Maximum 3 years. The last one went almost like 3 years, from 3 years above. Before someone via that guy, yeah, via school. They come do 2 hours, 4 hours, okay, oh yeah, wina. Oh yeah, oh yeah, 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 so school, yeah, via. If you don't know, make you know now. Now, because if you, we ma ko ke mona, so you cannot know. You know, young winner here, you know, young winner here, you know, young winner, you cannot know. You can't blame me because the mama go there. Or that fool won't know who. We not kale moko na vikelawa. You understand? Who we kale moko, kale kelawa. Or say nothing. If you kale kwa, kale moko vikelawa. You understand? So, if you blame we, okpia no ro wa no keke ya wina. When you wa yena na so God bless you with the documents. The attack, for example, so God bless you with the documents. Eh? Okane na kume ro wa. Even with me go Facebook. You understand? Wetin be document ni your to no more. Even with me go Facebook, I go for you ya wina. Ye he ya ri ni we. Di ni ya ri ni we. Or say ya ri ni we. When I one side. Now let me go the other way round. For example, ye Kevin Rona, he may be, ye Kevin may be, or Obieleme. The me wa he no ye mo ya be me. Be na mo advice ya ti ya wina. With that advice, I can go to school. Yet he was bidon. The Dutchland ba. The documents in here grow. I will be registered there in Germany. Yeah, yes. Again, not serious in life. On winner. Those things, those are the things that study about me. You are in Dutchland. Oh God. Every year I tell my brother because woman said that woman wa gbona dey good na. Ure Germany for that matter. Germany wey be say dem go dey smell your yansh. They dey donation you every time for police station. They dey donation you for Germany for the police station. And you dey expect say your wife go fit give you document. You no dey work. You no dey comot for house. You dey constitute nuisance. So for your mind, the condominium wey you dey there, na foreigner dey there. They don dey report you. Ugele zuwa. You no go know the reason why they transfer you go a house for Germany. German, na go transfer you go house. They go send spies for that same house. Wey dey give government social information. If you don't know, make you know now. But all this man will lecture you. Because Ozua, what was going on? Let me come my BS. So you feel say this your bad goods wey you do for us, the police don't know. Arriba, come and don't know, they know. Akuma na viane, ko ai viane. Ini ya ya re, grandpa wa ya iwa re. Okay, ina film. Okay, ina film. Iboni ya dey after wa. Yeah, if you work, if you work with buy. Obana if you say if you, obana this way like go over carrot. That's German for you. Hey, Peter, let's go be on the line. Ona we no right hand, we no give you perfect. Because of no give die. E no give take bewa. Always let you water bam bam, water bam bam, water bam bam, water bam bam, water bam bam. Egbe na we. Iwe video agbo ni ka no be na analyze it. If you got nothing, dogwe no gi gwani ha, dogwe no gi gwani ha, dogwe no gi na gona. Ana zuwa. Like me na ono kudo control. Na gena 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 wala jere, you know what, you know what, gena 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 wala jere, la sanga no gi. Am I mad? Yeah, second give on a very clear ground. Anyway, I control many. Who does that? Area, it must be. Don't get your time. Because now, I'm aware, you know that, all the of you know that. Who has who? Who has who? Ave ni ma ni mie. Dog yan ye piete, piete wo wa. Ni ma tog yan ladian. E ya ladian ya vaisa. Jesus. Ima only saga on the boom. Hey, na. Ani gbi aja ni Italy. Ni gbigbi aja le ga ni o Europe. Iya mu ya ro wodo o. Hey, baba, Frank no ga. Iye ere inogi wo, o silo wa we ladian. Ino ya she wa ye page be. O silo wa we ladian. Ani gbi aja ni Italy ni ro wodo. Ni gbe po ye country ore ya agbashawo. Ave sister ni ro wodo ni Italy. Ni pari Nigeria ya logo we ex-boyfriend in Nigeria. Wa koyo, e no get acid wa we ladian. Hey God. You go wa gear. Sister, no ye Nigeria ya agbashawo Nigeria, no ye Nigeria ya we ex-boyfriend. Oro wodo Italy. Or in Nigeria. Or ya knacking ex-boyfriend. Hey, brother, don't want you call Italy. Obe wa o. I see your video. Frank, you wanted to pick. To pick you. Sister, no Europe. No ro elega, no gbe lega di Europe. Ege ri Belgium. Ya ko ege Denmark. Uni ege. Obe wa o. I greet you. Ima so ni wa o. Pa e gbu wa. E ti mo won ro pa o. E ti ma so ni won ro pa. Sister won e gbu e. Ehe. Agwan se o. Unu e yare big we. Won yi wa ni Facebook na, ma ri zuo. E then mami topic ati wa polo picture we ladian. I don't view security we ladian. Osun no really o. Agwan se o. God star. Sister no re we bu no gbashawo gbashawo re anu ro wozo. Iyen wada for wozo no o. Ehe, iyen agu egu, iyen agu egu gbe. Because ogbe no wa o ko le wo iyen agbashawo ni le di Europe. Iyen adomo yi ko e. Won no so video. Isha. Iyen abungbe. Ogbe no sign, ogbe ma gbo pia, okwon, ure wiche, u fine boy, u bleach ran bleach, u draw tattoo le gbe, u kan we agbe po lega di your country agbe gbe agari gbogbo wa. Brother, be wa wo, yare, acho, eje do wa o, wa ko adre kini. Ehe. Either you feel mugbo, part 1 and 2. Now, my people, I greet you now better style. You know, we don bring in new love come out. This is the love wey dey shack, wey dey shacklize our brother Ewi. You understand? But the most important thing be say, make you bring your face come out clearly, fully clearly. Let us see the face of this monster wey you call a girlfriend. Even though give my brother, who more here can, he want save any. O dey feel now. He want save any. Obo guy guy. To beka. Obo oga era kuno. As well, he move picture la jare. He fancy me no, unless he fancy me now, fancy me no, go zoom eh. You go see I. Iya gaga gunu. O seven. O seven. He move gunu no we wo na. No we ke free we na. Hand go meet am very soon. Hand go meet am. Either you feel boy. Or you not boy. Now let me play the video of Inora. I mean, I share video now as the host. Abiai. Ehi kwa akpe kadokado. Ifu. Go look for if you correct. Your good morning and good night. I wouldn't get a good morning, a good night. You are full of lies, and that is not even the problem. The video I watch just now, you say I come Germany to get document, na our plan be that. Ah, Jesus. Oh God. Okay. Well, not to this time. You say I come Germany, make we come get document together. Na our plan be that. Enogie, if I may ask you, before I know you, I no get document. Okay. Imeke Owe, I never go Nigeria come back. Okay. Okay, why you pray say na now one born take get document? Documents. Are you okay? You say before I know you, whether I no know say you no dey work. You tell me say you no dey work. Abi you tell me say your work get person na Imo and Igbo you dey do, we come do am together. No be make me come down come meet you. You dey into business of something, so you bring, no be make, because I no be make me come meet you. Wow. You tell me say you no dey work. Just listen to yourself. A man who doesn't want to do anything, but you want a woman to do everything for you. According to the You feel unmask am? Because I no dey work. Unmask am, screenshot am, you unmask am, send am for me. You say whether have I sit down and ask, what are we going to do in this document matter? Log out, wanna take note and analyze this part. Okay. I go around and ask everybody. I ask people. I have four children for this man. My man do not give her document. Wetin he need to do? They tell you say one, we should avoid police, one. Two, you should be learning work or going to school. Na hear am? Your lawyer no see something take fight case for you. Una dey hear am? You meet lawyer, you go tell them say, they put it on my paper, they say I should not work. That is not an excuse. The mama wey call me just now, no wan mention name. That one say, ah, you fit get document? I say yes. I have the Italian document. 3 years before you come buy so. I have an Italian document. I don get my baby belle before my Italian document. But they don grant me document before I abandon my Italian document. I no get document before I know you. Which one be I say make we born? The reason why you be bring Epa Eddie Murphy, make e come sign for my paper. Before Epa Eddie Murphy, we don get go meet another person. Na Esther, the boss lady of Dortmund, na him bring that person. You say you go give that person money, no know say you no get 1 naira. I ask you, only you get money? You say yes, you get money. Na person wey we dey here, come let me dey know say, Priceless, your husband no get money, your husband betray you. Now I say no, you get money o, you get money. Later, later, before you go dey beg a pass, before the boy wey be wan do am for us, come know say you no serious. Before the boy come run, come go beg the pass, come go okay, he go do am for you. The reason why you say make a pass do am for you, if you no talk, if you no talk true for this matter, eh? If you no talk true for this matter, karma go visit you. If I lie against you, make karma visit me. Make I face repercussion tomorrow. I tell you say, if you like, paint me blue and black, make people take dislike me. I no care, but na the truth of the matter, na I go take fight you. In case karma dey waka, you go know where you want for knock for each person door. Okay. Na because of documents make me come meet you. I no Yes, do am now. I know you. Dino Jerry, do am. Make Epa Eddie Murphy do am. They tell you say German no dey grant Aduru again. Everything about German now na risk. Say they fit deport my enemy go Italy back. And you no wan make that kind thing happen. You dey fear. Now I come tell you say they even deport me go Italy back. Now they know. I go start for Italy again. You say no, you no need those kind things. You no wan make they carry me go back to Italy. That be the reason why you come say make Epa Eddie Murphy come sign. Make Nora, my baby, for take get passport. I no even know I no even know anything about them. I no know anything about system. Say as a pastor, I come get belle, then I come bring you come out. Now you paper wey dem put me through, I never. My mind no dey Germany. I no like Germany right for time, even till now. I'm not a lover of Germany. The reason why you do am, because you know say I no go come abandon my document, go take asylum. So na im make you say make e pass sense. Which one say me and you plan? Na me and you plan wetin? If I know say me and you plan, I no know say na document you wan use me do. Who can hear you do working? Because you no make I comot. You no make I fresh asylum. That time coronavirus dey hot. All shop lock. Everywhere dey lock. All office no dey open. Na im even make me go take asylum. That time I go take asylum, take wage my body first before I come do the necessary thing. Even when person do the necessary thing, even when I go take asylum, they never accept me. Anytime me I wan go anywhere like office, problem must dey. Either they lock office or they no open that day before they come finally grant me. They come say they accept my story. Even when they still accept my story, you say they want me pass do am, make I get passport. Now I say no, I no go gree. Make pass do am. Because of your situation, because of your condition, because of the city wey you dey, dem dey frustrate you, dem dey use life dey hard you, dem dey say make you comot for Germany, make you for no get problem, make dem for no deport you. Now I come take tell the people wey I dey say, no be Epa give me belle, I don remember. Because if I no need the best for you, no be through you I take get document. Like by the words of my mouth, God, with grace. Na dem take give me document. No be my pikin give me document. Na me I go dey give my children now. I no need the best for you. As they give me document, I don't know say you be traitor. I go push you away comot. But I want to make you all right, make you be the best, because Germany is stressing you. Dario? Because they are stressing you. We sure say we got a plan now. Me and you got a plan wetin. Me and you got a plan wetin. For night, abi for afternoon, abi for midnight. Na that one I want to debunk for you. Because you want try to make yourself as a good person. Me and you got that plan now. When you want the best for me, you no wan stress me. When person bring person, when you wan sell food, when the person tell you amount, why you no see money give that person? You come dey find free yo. When your power do, you come dey find free yo. When your power do. Yeah. Lazy life for them. You come and say, even they no get document, and you go one winner, you go one ya winner. Uwe, you no wan help that person build your own document. You no wan help the person build your own. Let me block you, Bright Francis. Okay. You don tell me say you no dey work. You dey do business, you still comot for house. The next thing, you say the thing never fall put, e never fall put. I no know, I no quick know, no know say all we are all lies. I was like, everything no be the same. Since this man say he's a business person, maybe this period dey get how everything be. Things no fall put. Me no come be like say you no get money, I no stay. Me I your manage stay. Where I dey go tomorrow, I no know how e be. Now I take deal with you. And that period everywhere for rough. Yeah. Let me make that statement. Say you forget how we take start. I never even born, I never even get belle that time. When I take sacrifice, I repeat am again. Even enter shop, even enter shop, I repeat it again. Collect one house, come say make you happy. Yeah. You don dey okay. Na only document you never get. You dey raise your feathers. Oh God. Apart from me and you doing saga together, what kind of conversation do we have as husband and wife? I keep telling you every day, I say, apart from you want eat, you want knack, you get children, that is what you understand as family man. You know anything about family, you don't know how they do family man. You want eat food, the way she cook today. You want knack, you call, you see children, then you make up, Say I have four children. That is what you all know about family man. You don't have the zeal. Nine. You take children to school, but you know is Wait, yeah, me answer my comment first. Everything na Christmas for me. I'm a very useless person. You understand? Every day, as I sleep, I wake up. Every day na my Christmas. Una, which day be Christmas? Then? Me no know. My own every day. Because even Christmas Day, I dey eat rice, drink beer, sleep, wake up. So another day, I dey eat rice, drink beer, sleep, wake up. So everything I dey do like this now, so e go still be till Christmas. Since for Christmas, last year Christmas, be this year Christmas, I go still dey like this. E no dey off. E dey here. Na me dey pay the bill. So leave am like that. Even my studio, this my studio, don know say this light dey like this. So I always say, yeah, talk to us. Say you dey for side, you dey side. Yeah, talk to us. Tell us say your husband na left knack. I born. I want knack. I want eat. Na be discussion wey husband and wife dey get for her. What are you doing? Don't worry for the bill. You know, so I say, "My go bring them." You say, "No, man, no go carry them. You want to go." How me I no take you? I will say, we take get document. Before I know you, I no get document. I no dey travel, I no dey enter. No be you, no be your hand who come bring me. Open work, bring me. Open up, go, go. Open work, bring me. Oh. Anyway, yeah, I met when I see women. Okay. Na so you take know me, na you take marry me. Da yera na obono buku no. Me no, me never tell where I want be like this. Yo. Na so you take know me. Why are you lying? Yo. We plan to have document together. That would not see why use me do document. Meaning when I be, you want use me go for business. Oh. Why are you lying? Soro. I doesn't have document before. I still dey on risk like you. Oh. Make this statement. It go enter my ear. I have document. My document never there. Oh. I don't forward policy say German grant me. That couldn't use the document. That document make it there. Yeah. You don't have document. I will go there and say you have document together. Yeah. Even bring me Each Nigeria can aware. Each African can aware. When you call me, I say I dey online. Wetin I dey do? I say nothing because I no fit just see man. Say I dey my street job. I say nothing. Nothing me say I go show. Then wait, I tell you that I can dey go club share. Everywhere, mommy, everywhere, everywhere, massa, everywhere. Oh, baby, I see one. Na me stop am. Na me stop am. How you take stop me? Before you stop me, you get one particular thing. Give me say, be doing this thing and stop this thing. This is not what we are looking for. How woman go say, get belle, let them know say woman get belle for you. If I'm a bad person, I no go bring you come this city. I no go bring you come and say you be my husband, you dey give me belle. I will not bring you out. If I'm a bad person, I will deny you. I bring your ancestor all the way from Bayern Munich. Go and ask question. How I take battle am? For them to remove your address for Bayern Munich, for we to start life together. I see, we still come together. I don't carry your address go different place. I carry as card with me. Make government know say you be responsible man. Make we answer you. Why we need you when man? Why come when you are him when we when, huh? Only fear of time when we come. I ask question. How document go take come? I ask people question. They tell me say, tell your man he should be doing something. Yeah. Tell your man he should be doing something. Oh, when they fact man get something. Even the woman that is reading letter for me, he asked me, he said, "What is your husband doing?" I said, "Nothing." He said, "Tell your husband to come and meet me and let's find a school for him." Okay. Everything is a live video, saga. You don't want to go to school. Okay. You don't want to do hospital, which is learning work. Imatama where I teach the life well, Imatama where only since you still go school, you can read and write. Go to school, learn German language, get certificate. I said, this is an opportunity. As you don't get document, so Dey hear am? Why you speak about that one for, that one for Azul? Go hospital. I come dey use people dey make example. You know, see the wisdom man. May God bless, may God bless that family one day. May God grant the document. Even the family not get document, but the man is working. The man is doing hospital. 13 years in Deutschland, you don't have one certificate. You see? Certificate in now, woman. Italy, you never do. Only Germany, 13 years. Forget Germany. No do all those things. No do all those things. Even if you do one, then they no go give you document. The next thing, no dey reply say, "Na my, I dey tell my woman not dey believe. I dey tell my woman not believe." You go school, not go school. If you never give, no, they give one. If you just see any boy wey dey divorce and the boy dey work, the next thing, no dey run go man. You know, I no say German no be their work. German no be their work. German no be their work. You hear am? Yeah. You hear am? German no be their work. Okay. You dey work now. They don deport am. You go dey happy. You go lose. You go lose. You go lose the courage. Na dey hear am? Person wey say make you no go school, person wey say make you no work, even if you no work, German give document. He will get everything. They no give am. But the person has everything. You see, na my children. Even you wey dey talk, you wey be wife wey dey talk, you join wetin spoil Enogie. I know say you will support am, then you were supporting him. I remember when you boldly said on social media say your husband no fit work for no person. You understand? Say your husband no fit work for no person. Say your husband no go fit work. Say the money wey your husband need, you don already make am for ground already. You don't forget. But no be that one we dey now, that one na past tense. I know say na Enogie dey manipulate you that time. No be now we dey now. Enogie fucked up big time. And all these things wey you dey talk now, you know, person like me, no dey strange to me. If e dey strange to other people, but if I don't mean no dey strange, you know why I no go fit still dey strange to me and my fans? Because the same thing I be saying times without number. The same thing actually beat Enogie. Me wey dey talk say Enogie, me no dey work o. But me go tell Enogie, you no go work. You get 6 months Ausweis. You no fit go use your Ausweis work. I go dey use am sing for him ear. E get why. But he no go know. You understand? No more, I no go dey sign say, "Oh, me, we." Wake bi ka wa me mwe. But the most important thing of all, Enogie should go and start life. Yes. Now bring this animal come house again. If they beg you, they delay you, they settle together. Na finish, e come finish you. Because you people are not compatible. Una must still fight come out. So the best thing, as you don ofone, ofone, the marriage is what? Ofone. The luxury marriage is what? Ofone. Luxury car, hotel reservation. How you wan do hotel reservation? Eh? Mama, wetin dem call am? Yore say make dem give her money wey take buy cloth. Yore be wan go dance kelewu, kelewu, kelewu for Enogie marriage. Hell, Yore, but here we dey, so far you go do more. E get no dey no here, but the here you get do arena. Ah, you be Usha. Ah, na something na do sha. If that one come wey dey go now, eh? Thing touch me o. You no get market. How market now? Agwa market. When we dey mende, we dey zaga, dey go wa. Dey zabulu kele. He's telling you not to do it. Eh? So I no for them. 100 ticket, wala, we are going. Eh? October 6 in a something now. Normal year visa, normal year visa in Spain. But when we travel, I know where. Why go, so why go, why? How you need me, don't you? Ila you kwa money. Ila study in a rush. Yet you have been when I go marry you, they know. So don't study now to my satisfaction. 6 years. Look, I will marry. The year also dey by court. So, una study oku, oku na bi obe nenu. Una go work for 6 years, una study, eh? Yeah, I greet you, bros. Hello. You live with woman for 6 years, so na rush you rush go marry am. You no study am. You no wan tell us the truth. Na Frank, na pursue you. Who dey pursue you? Why are you running? You know, I felt even before now, before the marriage.